Barakatuhu. Rohingya Mojlise Shura gurúfor imandar muttaki hazrat ól, alhamdulillah. Moidane hácorot ogona manúic, lak lak nobi ólor ummot, lak lak nobi ól. Edún manúicor bútore ei ze moidane hácor mani moidan yián foriskar óibo. Moidan yián foriskar mani fura duniyai ziyán añára onora dekír, gas gusala, far forbot, nodi nala, doriya, ín saf gorí fúan fúan ói zaibói agagura. Moidane hácor kaim óibo. Ei moidane hácor ziyán, yíanor moidde ogona manúic, ogona manúic. Ere bútore Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam nizor ummot keéngorí basi loibo? Hádisot aiccé de, Allar Habib sorkare du alom sallallahu alaihi wasallam nizor ummot basi loibo de, mesal endilla diye Hozrote Siddika Aisha rodiyallahu taala anha, ammazan Siddika Aisha rodiyallahu taala anha, Allar Habibore hoódde, he Rosul, he Allar nobi, edún manúic óibo de ze manúicor birot one onor ummot keéngorí basi loiba? Allar Rosul hoiyé de ze, dóro ek zak gura, gurar bútore zodi honó uggúa gura zodi mukót soóñr asé de óite gile, théngot soóñr asé de óite gile, goddanat soóñr asé de óite gile, soóñr mani sada. Endilla asé de óite gile, ek zak gurar bútottu íba ze añár gura basi loi no fariyum, hoóde hámaká fara zaibo. Hoóde malike basi loi no faribo, malikor gura de yián, hoóde fara zaibo. Hoóde yíaiyó moidane hácorot Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot zun óibo, un Allar Rosule basi loibo de, tarár átor kunkuni asé diya, kenna kuni, há, átor kenkuni foijjonto ya, ín agagura nure comkibo, cehara nure comkibo, ozu goitto de, théngor surgirar uore foijjonto ya, théng agagura comkibo nure. Há, kualor moidde foór ói zaibo, kual gura foór ói zaibo. Yá nomaz foitte foitte zot óibo de. Etolla dui átor kunu cóore kobzi cóo. Ar théngor surgira óite théng, théngor surgirar uore foijjonto, ar muk ar goddana nure comkibo bole. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam basi basi loi félaibo añár ummot. Allahu Akbar, Allar Rosulor ummot, Allar Rosule hoóde íba añár ummot. Basi basi loi félaibo. Há, ebar aiyó. Moidane hácorot manúic biyággun ekku fúañr óibo. Kafer, beiman, imandar, Rosulor ummot, oinno oinno nobi ólor ummot, biyággun amol goijjé no goré. Te ei manúic biyággun ze fúañr óibo, yá nofsi, yá nofsi, tohón kafer ól thitkari maribo, kafer óle thitkari maribo, hoóde sawa. Itará none dawot dito de, itará none Islamor hotá hoito de, itará none jihad goijjil de, itará none mosjidor imam accíl de, itará none fañs oktiya musolli accíl de, manúic un none hoj goijjil de, itará none azan dito de, itará none duri duri nomaz foitto zaito de, aijja manúic un añárar fúañra ká, hoóde un none tahajjud foitto hoódde, un none Islamolla dawot dito de, din Islam ó hoiyóre hoóde añáráre fool gorí felaito de, hoóde sawa aijja un hoóde añárar fúañra thitkari maribo, thitkari. Allar kudurote bordac no óibo. Allar kudurote bordac no óibo. Allah subhanahu wa taala gaibi bábe dhak maribo. Nekkar ar bodkar forók ói zagói. Allah dhak maribo. Gaibi bábe nekkar ar bodkar forók ói zagói. Fúañre fúañre nekkar manúic ar bodkar manúic forók ói zagói. Allahu Akbar. Thitkarir zala bor háraf zala. Etolla mumin musolmanore duniyait thitkari maribo. Hára? Zará hókor fotót no táke, musolmanor bútore beimani goré, musolmanor bútore jihador mukhalefot goré, musolmanor bútore dawotor mukhalefot goré, musolmanor bútore nek amalor mukhalefot goré, dinor mukhalefot goré, kaferó thitkari maribo tarare, musolmanor bútore munafek beimanó thitkari maribo duniyait tarare, ei manúic un abar moidane hácorot thitkari maribo, Allar kudurote bordac no óibo, háre thitkari maro? Zará nomaz foitto, zará dinor fokke dawot dito, zará jihad goitto, zará dinor dawot loire manúicor duare duare guitto, zará bisánar haram gorí félai, céc rati uçíyore ar dorbarot hañdito, aziya haré titkari maror, nekkar ar bodkar forók ói zagói, Allah gaibi bábe awaz dibo. Manúic forók ói zaibói, jonnoti ar jahannami forók ói zaibói. Étolla zará titkari marer, titkari zalaré sóijjo goró. Incállah, inor ajor faiba, Allar kudurotor háte inor ajor dibo. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hát mubarokor hátottún hauze kousaror faní hái fariba, Allar arcor sayar nise saya faiba. Mizanor fallar gura ziyót zaiba, iyór moidde hisab nikas zin asé, in asan gorí dibo Allah pake. Ar fulserat bijlir moto fariba, jonnotor moidde zaiyóre, nobiyin, siddikin, cuhada, salihin ólor fuare, alhamdulillah, jonnotot táki fariba. Ó mor baf ól murubbi ól, étolla duniyar zominot zará bálair fotot táke, hók rastat táke, hók fotot táke, mehénot goré, hókor fokké mehénot goré, itarar maze titkari maribo, titkari marileyó, titkari sóijjo goriba, sói zaiba, akhlakor sóhit manúicoré dawotoré félai zaiba, nizor aramor bisánoré haram gorí, zota haramiyot asé, inoré cúri di, há, hocto uçaiba, deiba incállah, añára onorar la niyamot, anam, bokcic, Allar kudurotor háte dibo incállah. Há, ei hísafe.